Mobil RC Off-Road kuat dan tangguh, apa saja kelebihannya? Lanjut ke informasi menarik dari Sanderiska. Nah, kita tampilkan dulu remote-nya teman-teman. Ini remote-nya, ini untuk maju mundur dan belok kanan kiri. Bodinya ini dari bahan alloy metal besi. Teman-teman lihat, ini karena sering nabrak dan jatuh, catnya sudah terkelupas, sudah kelihatan besinya, mantap banget. Bannya juga sudah menggunakan ban karet, shocknya juga mantap. Sudah dapat baterai, kabel chargernya juga, lampunya juga ada teman. Nah, ini lampunya keren. Jadi ini tenaganya gimana teman? Tenaganya sudah kencang. Nah, tenaganya kencang, bisa nanjak juga. Mantap. Beloknya juga sudah respon. Gimana menurut teman-teman? Apakah RC ini keren? Silahkan tulis di kolom komentar. Yang tertarik